uqhaqhawuli obusezawuthini udlwa ngokuthi ke bantu badala lalani ngeliqala linenxeba mhlobam udla ngome emizini uzisa ithemba bathi amaXhosa kwimeko ezinje kumele igobele ehlanzini yazi ke xa ikuwe yalibala uba buhlanga usithini kodwa ngalona umzuzu sizokhumbuza nosapho indoba utata lo size ngaye apha ibingumntu kaThixo lo ibingumntu oyisebenzeleyo indlela yakhe ndinalo ke ithemba lendoba indoba aphaleli khona uleli cangwemisebenzi yakhe ngoba uyisebenzele andizuthetha ngaye kodwa ndizawuza emntwini ongekathathi isigqibo ngoba one thing that I am assure utamkhulu uyandlalile indlela kuni sisibongi intoba nansi indlela ekufanele baniyayihamba akayihambanga yedwa kodwa beyihamba nomama balandela abazukulwana azathwa ngekayilandeli azathi ngalona umhla athi ngokusweleka katata nam ndayibona inkosi ngoba xa kumfundo kaThixo makace endlini indoba kushiwe ithemba andifuni ke ayandi indoba nifane namasirayeli apha sithi xa kunzima entlango awalibala amandla kaThixo afuna umkhumbula uThixo kodwa xa kumandi kodwa kakukubi amthiye uThixo uzungayenzi lonto mhlobami uzungayenzi uzuyazi intoba nakaloku nje ubuqaqabile kaThixo busezawuthini